Isihambile iminyaka ngihamba ngiloku ngifuna ubambo lwami abanye bayadlala abanye kuba ukuthi yaqondananga I don't waste no time no so angithembi muntu I don't have no time for ukuloku ngibheka umuntu Sengikalele sapho yazinto kahle kawulezi inkinga ngithembi umuntu mina njalo yangihlu ngihlala ngizifaka izinkinga awungiyacela hliziyo yami awungithandele kwenteka ngawo ngubite nini konfika nyalo ungafuni muzi hawu wabe sesuyadvasa ngani sengifikile hayi vele angisakutholi kahle kulamalanga yini nginga athi nami lento lesenta kwangiyibona eswiti yini vele siyekele nje uthi kwentekeni unekunkohla mhlawumbe ngizwide mina ngizwide kayiwani ngithuke sithombe kahle ke switi nesengithola umfulo ongcono yakho nje indzaba seyiphelile lo ngcono kunabona ngcono ngani hawu setawubona lokwendako ke switi mina phumile kungaphinzi umhlaba uyabona ndinovuyo xa ndibona ubuso bakho ndibulela umdali ngondipha wena ndize ngobuhle nangozithoba ndithembe ndiyacela andisoze ndimoshe ubuhle bakho obekolide kukhanya konke yabona ngibona umvula lapha sengiba ngiyakhanuka ngidlula khona yebo phela ngiyacela ngilinze kancane lana ngiyakhanuka nje ngilinze kancane ngikuthathele Kulumphangise babebona lapha umfati wamsomele indloza lapha. umfati wakho lo Yini uyangithelele uyangikhoboza. Umfati wami lo. hayi ngifutha ngamagazi uyathi ngifuna kusita wena kunomsebenzi ngifuna ukuthi ngibambise kubhizi nganani na Uyathi uyakhuluma nje amadoza bengithi umbitela nje inosesa. Kodwa nato phela. Awu leka imali akimi le kumsebenzi utakhipa imali kahle yokubhadala mina uthini manje? wena njalo ushintshe impahla ngapha setakho ukusebenza Mhambe nje uyontshintsha nyana. nje ngibaqoqe ukusebenza Usho ukuthi ngiyela emfatini wami ngiyobela nemali. wena kodwa ujabula nokwena Asengiphuthuma ngizanga yethu. Asengiphuthuma. Ngiyabuza. Lapha lendlu sengigijima ngithi ngikwe. Sengithola umsebenzi. uthola umsebenzi Sengigijima ngithi ngikwe ngiyogcwala into khona ukuthi ngisebenze ngako ngikhulule umsebenzi. okay hayi siyabonga tindaba letinhleke lena Kuso the KFC. Kuso. Hayi uNkulunkulu uyasifa phela. Ngapha sengivele ngiphuthume. Biyele nje. Aba leyo Mnumzane kanti sesitshwala
kulo msebenzi. Sebenza ungaka uboni. Ngumbi umsebenzi. Kuba umsebenzi la, usebenza. Dzino ufume. Hayi, Unike imali. akaze ufuna kwakha lidili. Ngani. Usadenye ngigethi imali. Hayi, Ngale mali seyinengizira mina ngiyake uthwala. hawu, Masanyaka. mlumzana. Kuyadliwa ke into. Hey, sikubuka amehlo. Buyisa tandla. Kuyadlala. Mlumzana. Hey, wasidlali. Ubona ntombi enhle kangaka wena. Yami le ntombi wayithatha. Yami le ntombi. Oh, indzaba ngilakhoza. Lala phasi ngokutshela ngabo lapho. Phasi. Hey, usek ngibuka emehlweni. Ngikhulule mlumzana, ndakwenta yakho ngikufuna. Khulule la. Ish. Hey, usek nganginikani wena nje kwesimo lokuthi lopholo nje. Yebo. Ukuvula ngangentela yona wena. La. Abafuso. Akasabuyi ngani nje. Hambe nini na? Ngayibhola ke kodwa. Mhlambi nyemeza mizokhuluma nawe. Ngomlomo usungehlule sithandwa sami. Ngiyavuma ngwenzi lamaphutha, ngiyadinga elinye ithuba. That's sweet. Kwenzekani ngawo? Nyemeza mizokhuluma nawe. Ngenkulunkulu wami. Ngomlomo usungehlule sithandwa Songena nasemabaleni kami. ngwenzi lamaphutha, ngiyadinga elinye ithuba. Bengicela sikhulume uthando lwethu sobabili. Thina safuna ngalo. Hawu ngosithela. Hey sweet. Kodwa mvane bantu ungifuna. Kwendekeni. Ngakusita ngani sweet? Wena usite mina ngisita wena ayikuswela site mina. Hawu uyangisita. Hawu Jesu. Ungisita ngani sweet? Ngoba awufa. Ngiyasho mina ngingumfati angikufuni. Awungifuni. Wangobuthi awuzongifuni. Namhla ngakutshela angifuni. Ngafuna wena manje. Uyatitshela manje. Ndakufuna angikufuni. Awubosami. Uwe, phesha. Utawuthini mavuso nje solakini? Mavuso lokuphi? Ikuphi nje yakho leyo nyama? Uyabuya ke mavuso. Ngiyambona vela lapha. Uyabuya nje. Ekutselela. Yini manje le? Hawu. Muncele, kundekeni. Hayi njengoba ushito kuyabuya. Kukuwe. Ndaweni ngathi abuye mavuso wakho. Nginqenda noma yini Nkosi yami, awunkosi yami loncele. Ngiyakucela sweet. Lamba wena. Uyakhuluma ke nyama noma yini? Nginqenda noma yini kuze ukhulule ncele. Ngiyakucela sweet. Awuboni. Yebo ke amathathu nje mara. Ya. Ngicetse ngakushiyela le nje. Ini? Khohlwa. Ngeke ukubone lokho. Ngeke, uyeva sweet. Ngeke ukubone. Khohlwa. Awukho serious wena. Uyamfuna mavuso wakho. Yazi ngikunika nje uma awube ngithena uvuqaba. Ngishayela. Ucabanga kahle ngishayela ngithola. Yo. Wase ngafele. Ngihlulelela kodwa nami. Lapho sweet la. Mina ngikathe umuntu kanti somthethe. Hlala lakucelile lo
ngabe sengitayithi nje le. Hello. Hello? Yebo Job. Yebo mkhula wami, ngakusedakala mkhula wami. Ngicela uphuthume lapha lakhaya babe khona lengicela ungiside ngako kuyaphuthuma Job. Ngiyavela manje ngiyaphuthuma mkhula wami, ngiyeva ukuthi kuyaphuthuma. Yebo babe kuyaphuthuma. Alright. Manje ngingabi imali phela. Ngathanda ukuzibona masasolile. Hamba ngalamandla ndikunike wona Nyanam Qabalam Hamba ngalamandla ndikunike wona Qabalam Sana lwam Uzungafuna ukufana nabanye Yakhoza mkhula wami. Wangibita ngiphuthuma lo ngaka yini? Job. Awa kwathi kongelele. Sothelelwa yini? Ngihlete ebaleni nanguvumbu zwide lo ekuhlala ngihlupha. Uthini swidi? Uthi anye ukuthi uyakhuluma ungikhomba locingo. Umthethe mavuso. Thatha mavuso phela. Wow, umphungile umkinge wamkinga. Yena uthi kimi mina angimvisi. Nami ngiphelelwe ngumoya nje ukuphelelwa ngumoya. Uthi mina ngimvisi. Kuze akhulule phela ncele le la kamfake khona. Mina ngimvisi. Ngiyenda njani into le nje kanje? Umvise. Yebo phela. Uthi tekuza akhulule ncele etekhaya mina angimvisi. 3 mathathu ngalawo. Uzakhulule ncele. Lokhu sengizangishaye nami ngishayeke ngompilo kangisida engobasi. Uthini manje mkhula wami? Ngisanele. Manje mkhula wami bocabangani wena? Kude lengicabanga kuyinhloko yahuma ngikho ngithatha sengishayile wena. Mkhula wami. Swidi phela mkhula wami, Ingodi nyamati. Hey ingodi umphungile ngiyabona ukuthi umphungile akakhona ngisho. Yami sigadele umkhathi. Hey. Khula kwami. Ngiko phela ngithi angishayele wena. Ngikucela phela ukuthi uma uthathe labafana bakho ke nimane niyozama lokumkhulula. Nokhulula mavuso lapha khona. Mina nginani? Kwende kanti uyangiva yini? Angikuzwa. Awuphindi. Bese ngiyakucela uthathe bafana bakho nihambe niyawukhulula ncele le lexi la kamthethe la kamfake khona. Hey. Ngina usingicela uthini? Khuluma kakhulu. Ngithi ngiyakucela. Uyangicela. Yebo ngiyakucela. Mani thathe labafana bakho laba phela lo vamsa kuhamba nabo. Ngabe niyongilandzela ncele le. Mine? Mkhula wami imoto yomnengile. Esibhedlela. Hayi mkhula wami shayela ambulance. Hayi manje. Ngathi kudana lo ngisita ngako Mosi. La. Hello. Yebo sweet.
Hawu sengicabange kahle. Yebo sengicabangile angithi ngiyasho. Ungeda la khaya ngizokunika lo kufunayo. Yebo buya. Hey. Sweet. Cabana ukukhulule phela Sweet. Hawu. Kuleka emva kwe-hour tawubala. Mnike nayadla ngishiye khona. Adla. Isala tami. Sihlabe pasi tholo sengilanzi 7 ngeke John ben kubi mvuji Nike limisho shunu babonya kubuka nomba ingingani sheshen kodwe futhi sikhumbuza sitha samlingani ni sheshen kodwe futhi ofisi la shuni semfijini futhi nyala ngeke nsende Lakhoza mngami. Lakhoza. Ya mngami. Mngami. Manti la cosa. Fuma la cosa. Kanzidwe njani? Nguwe lo ngithengisele kuzwethu. Cha ke ngicela ngikuthengise. Hayi suka man, ungithengisile man. Ngikuthengisi baba. Pho nangaba kwangithengisa. Wathi ngani ukuthi ngizwide leba ngangithembile mina. Ya ikhuluma man. Ufikile lapha Zwide baba, ucela ukuthi imali ngimsaba. Umzama ngani? Ehlisa umoya phela baba, ngithi ngisita wena mina. Lakhoza. Khuluma man, ungaphethe ngiloku tozinzaba ngilalele mina. Khuluma man. Ngiyaxolisa nceda. Nami lapho bengithi ngizama ukwenta imvo tebelula. Ngizama kulekelela wena baba. Ufikile Zwide lana. Wacela ukuthi ngimvise. Umvisa esitsheni sami la kudla khona mina. Hloleleka mina imhloli yami. Umnikele ikuku lami wena. Nami bengithi ngiyasita, ngisushidwathi ngifika lana utabe sesoyakhuluma. Nami ngabona ukuthi indlela lengcono phela ukuthi ngikukhulule phela abantu.
Ay, masimba la. Nyakele mfowethu. Hamba mhlatsi wakho. Angikufuni la khaya, ngifuna ukuphindza ngikubone la. Awunqele. Ayibencane phela babe. Kanjalo vele. Ngathi awungiva kahle. Ufuna ukuva ngempama yesesho. Ngithe gede. Ayibencane ncane. Bengithi ngendela mina nawe phela babe ngosiyami. Ngiyaxolisa baba. Phuma uphele. Sebakwazane kwesabo ngekuvalela thina emathuba kwethu busifuna kampumelelo lingaphuma langa nalo langa lingakutshela kangcono ngathi Wathi suka ngigibele enhloko wangiqaqa akudehluza ushaya ngephende emehlweni ngibukile ngindvotha ngihlela umfati wami uphinze ungigibela ngenqindi uyangishaya uyangithumba ngiseyini emhlabeni mina Mathi sathi sayatendela kimi. Sikwakho tasentana. Ndawuhlekwa nala ngephandle nangiphumela la ngephandle nangithi ngiyahamba nje. Thi umfati ngadlela. Ya, kona liqiniso lithi ngiyamkhumbula umkami ene ngiyamthanda. Enibaka sitamine kule ntfo leni. Uyathi soyabuya nomcondo ukuthi baka sitamine empamba. Ngiphinza umthwalo umfati omhle kangaka. Usho sibovatana mina. Ngisho litamatisi mina. Baye bathi banenge. Kepha ngumbono tofana umfati wami. Angiboni futhi ngumthwalo omunye. And futhi angibona ngiqolela kule sento lezi. Master 900. Intsambo tibulale. Akukho lengingakwenda. Isihambile iminyaka ngihamba ngiloku ngifuna ubambo lwami abanye bayadlala abanye kubukuthi Baba uNkulunkulu nene mandla wonke hlangabethe ba sendleleni nani madoda akithi ukuloku ngibheka umuntu sengikalele sipho yazinto kahle kawulezi inkinga ngithemba umuntu njalo yamehlo ngizifake izinkinga awungiyacela hliziyo yami awungithandele mehlo ami ungibonele ngondo yami awungicabangele zinyawo zami ungithatha ungibeke Wanhliziyo ngiyese Wanhliziyo ngiyese Weshilula nenhliziyo yami yelula bekungelula inhliziyo yami beyiphula lusakhona uvalo so angithembi muntu engiyaluthando lusalele oyedwa umuntu sengikalele sipho yazinto kahle kawulezi inkinga ngithembi muntu njalo yamehlo ngizifake izinkinga awungiyacela hliziyo yami awungithandele mehlo ami ungibonele ngondo yami ungicabangele zinyawo zami ungithatha ungibeke wanhliziyo ngiyese wanhliziyo ngiyese
Yini kangaka bo? Ayikusamncele. Soze utibulale. Moya. Sinemandi la. Bose ngafala khosi. Utibulalelani? Asambe siyayikhuluma endlini la. Ndekene ncane. Asambe siyayikhuluma endlini.